ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯦꯜ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯃꯤꯂꯩꯅ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅꯤ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯃꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯅꯗꯕ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯂꯥꯜꯂꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯂꯩꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯤꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ꯫ ꯃꯜꯂꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯤꯂꯩ ꯀꯪꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯪꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯂꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯤꯂꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯔꯦꯗꯀꯣ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯂꯩꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯃꯣꯕꯅ, ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯦ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯅꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯕꯅ ꯃꯤꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯣꯕ, ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥ 2ꯗꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯤꯅꯦ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯂꯩꯅ, ꯄꯥꯕꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯣꯕꯁꯨ, ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯂꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯂꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅ ꯅꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤ ꯅꯥꯏꯅꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ
imung pubada mateng panglami. Amadi Melegi mapa imobasu migida yum saba chatladuna madudagi phanglakpa sel khara aduna imung pubada amadi mahagi nupi angang thakpada paisa sing adu changlami. Asumna melai mahaksu imung aduda naitom pokchabi oibana mahaksu mahagna angamba phi saduna amadi makhoigi ingkhol aduda matam matamgi oiba injang napi kaya tharaduna mama amadi mapagi mateng khara ta oirabasu panglami. Adubu makhoigi imung asina phana mabuchel senglabasu kana amadagi mafamda phana laludrabasu phataba migidi hidak leite haibaduni. Laikai aduda makhoigi imung asibu yengsinba nusidaba miyoi kharasu adumak leiribani. Nomaga numitni melaigi mama lairang adu masa nungaitraduna kaithel karamkhide. Asumna mahaki nupina masa nungaitana leiba aduda melaigi mapa imobana hai bema namase fazana leminaramuko horen pabasu thabak mafamdagi selsing ado kharata oirabasu purakpa yabra yengi maduga namagi layengnaba amaiba ado kawraklage. Asumna haramladuna imobasu mahaki thabak suba adu jatkirami. Asumna imobasu mahakna thabak suriba mafam adu yawraklami. Maduda imobana makhoigi mistri aduda mahaki tha anigi khusumana adubu pibinaba harami. Maduda mistri aduna yaraklamkhide. Imobasu phana kanade haijabani adubu mistri adugi usitaba thausadaba matau aduda imobasu sauningladuna thabak sufam aduda ungkhanarakduna khut yauna khanaba chainaba thoklami. Thaudo aduda yumbu oriba maipakna imobabu mi masak khangde hairaduna mangonda maral pumnamak thangjiladuna aranba tahalamki. Masigi matung makhoi khara aduna imobabu tamthina phubiraduna mayumda puduna lakhirami. Asumna maipak mahaki khongburoising aduga imobagi mayumda yawlaba matung yamna usitana kawaklami. Hai yumsibu kana amata leitabro hai leirang leirang loina sirabro nakhoibo natraga taroi haidana tasinadribro na he hai hai kana amata ka khorokte ne he nate nakhoige sibu usitribaga haibaduro. Asumna maipakna makhoigi sumang aduda lepladuna koirau lawba aduda masa nungaitraduna leiramba leirang adusu mapana tholaklami. Asumna leirangna tholakba aduda ure mahaki mapuroiba adu mamai mami mafam marang khangdana ihingna hinglona tairaduna maipaki khongburoi anina ngaktuna lepleba adu. Matam aduda maipaksu leirangna tholakpadu hek ubaga pe maleira nangi na puroiba asi mangak khara thekaline he aduna ngasidi mangak ase aina thekthabiduna puraklabani. Asumna maipakna ingit tawkhiduna maipaki khongburoi anina ngaktuna leiramba imobabu makhoigi churi tafam aduda laktuna insilaklami. Asumna insilakpa aduda imobadi makhoi mayamna ngasai phubikhiba aduna masa ado lengba lakpa ngamdana leirangi manak aduda taduna leirami. Leirang adusu masadu kharaga nungaitabane mapuroibagi mawong adu ubada mahak pakhatkiduna mapuroibagi manakta chinsilakladuna moipabo karino taroliba mataw asibo se namisemda pango se. Asumna haraduna leirangna mahaki mapuroiba adubu wakhal laknaba kanna hotnarami. Matang asida maipakna yamna usitana haraklami. Karisu leitaba nahakna aingondasu singnajaba sari khango nangi napuroiba ase ngasidagi amu hanna aigi yum aduda thabok sunaba tharakana mahaki leiriba selsing ado adusu aina piningaga pigani piningtraga tokani maipak aingonda hawraklabadi sijaba adumak tabani. Asumna haramladuna maipak mahaki khongburoising aduga amu hankhirami. Asumna ngasaidagi tawribasing adu nakan nakan yumthangnabada leiriba miyoising adu loina uribani taribani. Sambal marum sing aduda khuning kang kangladuna loina yengnariba ngaktani. Adubu khul aduda khwaidagi paisa paiba khwaidagi sangal leiba maipakni makhoina karibu haiba ngamlugani. Samna hairabada leikai khul aduda maipaki maral soktaba kana amata leite hainaribani. Masigi matung leirangna mahaki mapuroibabu ising tharaduna wakhal laknaba hotnarami.
Masidagi imobasu wakhal lakladuna lairangna saugatpiduna imung aduda ngamda tana changkhirami. Asumna pung amagi matungdadi melaisu mahakna sajaba phanesing adubo kaithelda chaba chatlubadagi halaklami. Mahakna imungna changlakpada oyamliba mapagi adugumlaba phibam maduda melai yamna pakhana mamada hanglaklami. Ima pabagi sibu kamaina tawribano? Pabana kanada kari lalambagi asukthina phuraklibano ima? Matam maduda lairangna ngasai thokriba thawrosing adu melaida pumnamak tamlami. Matam maduda melai mathamoy adu yamna nungaitaba amadi sauningbatana pik thalami. Ima aina nupa oiramlabadi laikai asina akhoi asuk usitana yengliba hanthana yengliba se kana amatana henjinba ngamlamloi ko aduga ngasi pabada asumna thina phurakliba se nachana laman khumba ngamlamgani ko. Adumna melaina thamoi sokna kablakpa adu ubada melaigi mama lairangna themjinbiraklami. Ibema migi makada thabuk suba migi mipan tangduna hingba haibasidi mina ngangningba matamda ngangani akhoi bu kari hairugani mina tawningbada su tawrakadawribani adugisu mathakta maipak hariba miyoi asidi laikai asida khwaidagi khukan panganbani do mana bu tawba thabakta akhoi bu kari tawba ngamlugani. Ibema phare lao napase higai amukta yebisi. Asumna imoba adusu maipaki kanguna phurakpa aduna mahak thabak suba chatpa amata ngamlamkhide. Masida sunatana melaigi mama lairangsu masa naraduna amaiba ama kauduna yenghanba ngamdabadagi masa ado adumang naduna lairami. Marak asida melaidi chahi 13 suraklibi lesabi macha pungkak pharaklibi oibana mahaknabu imung ado mapung phana karamna puba ngamlamgani. Melaisu mahaki ngamjaba thabak phanek saba amadi mahakna ingolda thariba mana masing adubu kaithelda puduna yolami. Asumna lesabi macha mahakna lungai paladuna kaithelda phamba adu ubada laikai miyoi kharasu mahakpa nuknabiba usitpidaba adumak yautaba nate. Nomagi numitni numidang wairam mama melai adu khulgi pukhri laiba aduda sanapol ama paraduna ising sokpa tholaklami. Mahakna asumna isingdu lakhaluraba matung yumda halakpagi lambida maipak adu mahaki khongburoi kharaga lakpa adu mahakna urami. Matam maduda melai maipakpu ubada mathamoida yamna sauningba amadi yamna hainadaba ama phawrami. Asumna melaina lakpa adusu maipakna urami. Maduda maipakna mahaki khongburoi amada asumna haraklami. Hai nupa asida lakliba lesabi macha asibu kanano nehe aibu masak ukhibagum tawine he sawung sabana phajariba masakna marol ama ningthiriba asibu kanagi machano ne. Asumna maipakna harakpa aduda mahaki khongburoi nupa amana amu khumlaklami. He rada mapu ibungo masida laklibasidi apu ibungo na nahan sathina phubikhiba imubagi amata ngarabi macha nupiduni ne. Hai nupa adudi phana chawram lene he mamang chahi daga ti manam icho zokhai kochen chena leibani hanakti lesabi mapungu pharam lene. Masida mahaki khongburoi amana he mapu ibungo gi wakhal asi wakhal langphai chatpa malida karino amasum khanba maliba. Masida maipakna ibo masigi nupi macha asi saban phana chumna uine he masang matawna marol ama phajariba ha nakhoigi nataima oitholasi haibabu kari haibagene. Adubu mapu ibungo nupi macha asidi mapu ibungo gi icha nupa hen manabu khara khajik hankhibagum tawkhida. Hey nangna kari khangi tumilayo chahi matang aingonda karisu thoidokte masak phajaba aina bu pamlabadi loikhre lekai asida aina tawada kanana kari thingba ngamdorige ha. Adumna maipakna khidang sarap ngalakpa aduda mahaki khongburoi nupa adu khara kirap tawna mata tawsinarduna harai. Hoida akhoi mapu ibungo na bu hairadi kanana bu phelawni haibage nupi macha asina masana yadre phani masana yaraga nungaina mapu ibogi manakta ranigum nungaina sana lupadana yomaga lejeru la haibadabu yaraktrabadi yaraktraba haibaduni.
Asumna makhoidu waridu sanaba loiraba matung Melaina lakliba maikay aduda makhoisu changlaklammi. Melaisu maipaki kangbuna mahaki manakta changsilakpa adu ubada karibu hairak tawribano haiduna masada pakhatpa amadi adumak phawjarami. Asumna maipaki kangbu adusu melaitana changsilaklami. Melaigi manakta yauraba matung maipaka lakminaba khongburoi nupa amana melaida asumna hanglaklami. Ibema nangbu imobagi machanupidu natro. Maduda melaisu hoi haraduna mangu adu nomlami. Maduda maipakna wa makha amu taraklami. Ibema nangbu chahi kayabu sujarabagene ha. Masida melaina khonjel khara tablapna chahi 13 sure haiduna khumlaklami. Adumna melaina chahi 13 sure haiduna khumlakpa aduda maipaka lakminaba khongburoi nupa amana yare mapu ibungo gi itaima oibada chap chare. Adumna harakpa aduda melai yamna sauningna karino khora khoina aigona yengbiba phataba mi yengadubo aise nakhoi na chagumane hando chatke. Asumna melaina yamna sauna cheyamlaba matung mahak chatke haiduna mama hek leithorakpaga mahakki khudang adubu maipakna taplauna pharaktuna asumna haraklami. Hai napadi mapagumanine ngamsu ngamloidaba asida angamba onthongnasu tankredako. Matam aduda maipaki lakminaba khongburoi nupa aduna ibeba nangdi naraiba onthongnasu phakredako akhoigi mapu ibungoda leiba phangjabaga haibasidi ningthaugi konungda maharani ne leibagum nungaina mondum mantek marakta ona thoina nungaina leigadoribani adugisu mathakta nakoktagina ton phawba sanana yomduna leigadoribani aduna ibema panganu mapu ibungona haiba sida satya. Asumna maipak amadi maipaki khongburoi sing aduna mahakpoi yamna ushitana karisu leitana nganglakpa aduda melai yamna sauniman khraduna maipaki mamai aduda haijinana thajilami. Asumna khanghaudana melaina tharakpa aduda maipak sauniman khraduna mahaki mamai adubu makhutna amana paraduna adu ushittaba adu yam ngakchau thekpa phai khangani ngasidi nang aigi yumda nangbu puduna toklai lao. Asumna haraduna maipakna melaigi khudang adubu paraduna lambi lamjau aduda sor laktuna jingbirami. Upai leitraba melai mahakpu kanbiyo haiduna koirak lawa natana karisu pai leiramkide. Asumna melaina lambi lamjau aduda mahakpu kanbiyo haiduna koirak lawa aduda leikai miyoi sing adusu mafam aduda thomjinaraklami. Asumna leikai miyoi sing aduna tawriba sing adu loinamuk urame adubu kana amatana karisu haide maipak makhoibu hando haiduna inthokduna chatke haiduna tarakpa matamda maipakpu yadaba miyoi kharana maipakpu thatlami. Masida leikai adugi ahan khara oiba nupa amana ibungo maipak kariginu nangna nupi macha adubu soro laktuna lambi lamjang asida chingliba adubo. Maduda maipakna he ahan nana kari khangi aina tawba thabakta thinglakanu karigumba aina tawriba thabak asida thinglaklabadi nangsu kaya nungaroi. Asumna maipakna yamna usit thawaidana khumlakpa aduda ahal adu yamna sawraduna ibungo maipak leikai ama haibadu palabanina nangna tawningbada tawba yaroi nangna paisa khara paire senjau paire samga leire haiduna leikai asida nangna tawningbadi tawba yaroi. Asumna maipakpu yadaba maipakpu kidaba leikai adugi miyoi khara tholakladuna maipakna khudang paiduna chingleba melai adubu sadohankirami. Masigi matung maipak yamna sauna phai nakhoigi mathakta aina kaidawpa ngamge haibado nakhoi namitsinga do thitna yeng. Asumna hairamladuna maipak yamna sauna mafi adu kalladuna chatkirami. Asumna melai adusu yamna kina sanabona adubu paiduna thak niktuna machi amada leptuna leiri. Maduda leikaigi ahal nupa ama changlakladuna bema melai karisu khalun makhoigumba senjau pai haiduna khara mukjaba makhoina karisu henjinba yaba natte makhoina tawningba pangtawda tawba yaba natte ko. Fare chalo nangsu yumdane inthi irena phajana hanjaro. Asumna melaisu mahaki ising sana punna du paiduna mayum tamna halakhirami. Matang asida wari asigi ahanba tangkhak loisinjare. Mayam yefamda wari asibu lanthok charakpa matamda soikhiba lankhiba kaya yarabasu mayamna ngakpigani.
ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫